Qué bueno el pose final de la chica, ¿viste? Espectacular, ¿eh? Qué bárbaro.